Madzulo abwino amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene tili. Choyamba tithokoze Mulungu chifukwa cha chifundo ndi chikondi chake chimene wationetsera ife anthu ake mdziko lino la Malawi kwa zaka 5 zimene tadutsazi. Ndikukhulupirira kuti mbali ina tadutsa muzowawitsa, zowawitsa zotsamwitsa. Amalawi tadutsa muzowawitsa zotsamwitsa. Anzathu ena atsikira kuli chete mu njira zosiyanasiyana, ena ngozi, ena matenda, ena kuphedwa. Zonsezo zachitika, koma ife tili ndi moyo kufika tsiku la lero, kumwamba kukalemekezeke. Amalawi ndinu mboni, ndine mboni, awo ndi mboni kunena kuti 5 years imene tadutsayi Mulungu watitetezera mu zambiri. Mulungu watitetezera mu zambiri. Tadutsa m'makhwekhwe osiyanasiyana, koma Mulungu watiwonjola m'makhwekhwe amenewo. Kumwamba kukalemekezeke. Lero akutseka kampeni, atseka kampeni lero, ikutsekedwa 12 o'clock ino kampeni. Tapulumuka mu njira zina ndi zina. Kampeni inali yabwino, kampeni inali yowawitsa, koma Mulungu watilola kuti tidutse monsemo, kumwamba kulemekezeke. Apano nkhani imene ilipo yongokumbutsana ndiyonena kuti tikupita kukavota. Amalawi tikupita kukavota. Choyamba tiyeni tiyike Mulungu patsogolo kuti Mulungu ndi amene amasankha utsogoleri. Mulungu ndi amene amasankha utsogoleri. Pang'ono ndibwerera m'mbuyo, sine m'busa, sine mlaliki, komabe mawuwo ndimadziwa, kunena kuti ana a Israeli nthawi imene anali ku Igupto kwa Farao, anali m'mavuto oopsa, amaphula njerwa zamoto, anazunzidwa ndi mfumu Farao ku Igupto kuja, anthu aja ndithu anafika pothedwa nzeru, koma sanataye mtima, anazindikira kuti tsiku lina kuli Mulungu adzatipulumutsa. Inafika nthawi imene Farao anafika tsopano poyipitsitsa, kumene analamula kuti mwana wina aliyense wamamuna obadwa mdzikomo aphedwe. Mwana wina aliyense wamamuna obadwa mdzikomo aphedwe. Koma munachiona chinsinsi cha Mulungu zimene zinachitika? Mosetu anakakulira nyumba mwa Farao. Chinsinsi cha Mulungu ndi chonena kuti Mose anakakulira m'nyumba mwa Farao ndi amene anadzapulumutsa ana a Israeli ku Igupto kumapita kwawo ku Kenani. Amayi ndi abambo, tikupita kukavota. Tiyeni tikaike Mulungu patsogolo. Kuteku Mose, Mulungu watisankhira kale Mose amene angatipulumutse m'mavuto amene tiliwa. Kuteku Mulungu wakonza kale china chilichonse m'malo mwake, chili m'malo mwake. Ngakhale wina atafuna kuzembaitsa mwa mtundu wanji, kusokoneza kapena kutani, koma Mulungu wakonza kale. Farao anaumitsa mtima wake munjira zosiyanasiyana. Kunabwera zinthu zosiyanasiyana, machenjezo osiyanasiyana, kuyesa kumpanga Farao kuti Farao akhwefule mtima wake apange release ana a Israeli, koma Farao anaumitsa mtima. Mapeto ake Farao anakathera mnyanja. Ndipo panafika pena pake pamene ana a Israeli amatsatidwa m'mbuyomu ndi Farao, ndipo anachita mantha, koma Mulungu anawauza kuti dziyendanibe. Aigupto mukuwaonawa simudzawaonanso. Ifenso a Malawi tiyeni tigwade tipemphere kwina kulikonse kumene tili kuti ku mavuto amene taona mdzaka 5 izi Mulungu wathu okhala kumwamba atitsogolere kuti mavuto tisidzaonenso. Ndi pemphero ndi pembedzero langa kuti ngakhale mapembedzedwe a zaka 5 anasinthiratu, analowa chinyengo. Analowa chinyengo chifukwa cha maumphawi. Azitsogoleri a mipingo panopa analowa chinyengo chifukwa cha umphawi. Amalolera kukamusangalatsa munthu osayenera kusangalatsidwa ncholinga kuti ndikalandireko envelope ina yake kuti ikathandizire pa banja panga, zimene sizikuyenera kukhala zo sizikuyenera kukhala choncho pamaso pa Mulungu. Pempho langa ndi lonena kuti Tiyeni tisaumitse mitima atsogoleri athu. Pamene zisankho zikatuluka moyenerera tiyeni tikavomere. Tiyeni tisalole kuononga zisankho kuti mtundu wa Amalawi upitirire kuonongekabe, kuzunzika. Amalawi kunja sikuli bwino. Tapita m'mashopu akuti kukafunsa fetereza atiuza kuti mukagule kwa Chakwera wanu yemwe kusonyeza kuti fetereza kulibe. Amalawi chonde atsogoleri athu chonde. Fewetsani mitima pamene zisankho zotsatira za zisankho zituluka, ndipo pasakhale wina aliyense amene angakhale ndi mtima wachinyengo ofuna kukabera chisankho ichi. Ndimangofuna ndakumbutse mayi Annabel Mtalimanja kunena kuti mfumu Farao italamula kuti anesi, mwana aliyense obadwa muzikaphera komweko, manesi anamuza mfumu Farao kunena kuti Aigupto awa, Maisraeli awa ndi anthu amphamvu, abereka wokha, tikamafika ife mapeza kuti abereka. Kusonyeza kuti anathandizira kunzembaitsa Mose, kunzembetsa Mose, mpaka na Mose anabadwa nkukula, anakula ndithu, chifukwa choti manesi anathandizira kunzembetsa Mose atabadwa kwa ana a Israeli. Inunso ndikupempheni amayi, inunso ndikupempheni amayi, inunso ndikupempheni amayi, motsogozedwa ndi Mulungu okhala kumwamba, kayimeni pa chilungamo, imani pa chilungamo, muopeni Mulungu okhala kumwamba, mmene anachitira manesi aku Igupto pomuuza mfumu Farao. Pomalizira penipeni, mtundu wa Malawi, ndikupempheni, tikadzuka ndithu mmamawa, tiyeni tikavote, tiyeni tipite mwaunyinji. Zonse zikumvekazi lero, tikukutuluka zambirimbiri, kaya kuzunzidwa kutani kutani, koma zimene zozo lerolo zisatibweretse mbuyo. Tiyeni tivale zilimbe, tikavote. Mulungu akhale mbali yathu. Ndikupemphera kwa Mulungu okhala kumwamba kuti Atate, mu dzina la Yesu Khristu, mulemekezeke, mutamandike. Ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu wokhulupirika, Mulungu amene munamulenga munthu ndi manja anu. Munthu simunamulenge ndi mawu, koma munamulenga ndi manja anu. Yakwana nthawi ya mtengo yapatali yonena kuti Mulungu mukatitetezere ife Amalawi mu nyengo yoopsa imene tikudutsayi, mu nyengo ya msautso imene tikudutsayi. Amalawi tathodwa, tathedwa nzeru, monga mmene anathedwa nzeru ana anu amene anali ku Igupto kwa Farao. Koma chinakukomerani, Mulungu okhala kumwamba, munapulumutsa anthu amene aja, ndipo anayenda kukafika, nkanafera munjira, inali nkhani, koma kwa Farao anachokako. Leronso chimodzimodzi, ndi pemphero ndi pembedzero langa, Mulungu okhala kumwamba, kuti Ambuye tichiteni chifundo ana anu, tiwolotseni, tivuleni mu nsinga za Satana mdierekezi zimene tikudutsamo. Ndikupemphera chifukwa cha Purezidenti wathu Dr Lazarus Chakwera, kuti Mulungu mulowe mu mtima mwawo, mwapatse mtima wodekha, mtima wovomereza, asaumitse mtima ngati Farao amene anaumitsa mtima wake ndipo anakathera m'madzi. Koma inu Mulungu mukafewetse mtima wawo, kuti china chilichonse, chabwino, choyipa, chimene chingabwere kutsogolo kwawo, Dr Lazarus Chakwera akachivomere posaopa anthu amene azungulira. Mulungu mukalemekezeke, mukatamandike, chifukwa ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu wokhulupirika, Mulungu amene munalonjeza kuti simudzatisiya. Yakwana nthawi ya mtengo wapatali, Yehova, kuti mukaonetse ukulu ndi ubwino wanu pamene mukuteteza dziko la Malawi ku nkhondo zosiyana, kuziopsezo zina zilizonse zimene zingafune kubwera chifukwa cha mphamvu ya Satana mdierekezi. Ndinu Mulungu wabwino amene, Yehova, timakudalirani, takudalirani, tasiyeza mu dzina la Khristu Yesu, mwana wa Mulungu wamoyo, ameni.